Beach. Nos tur konosé e situashon ku ora awa a yobe dilanti di Citgo Palm Beach i dilanti Palma Real tin hopi awa ta keda kaminda ku ta stroba e tráfiko di move. I awor aki nos ta bai ta trahando riba djele pa nos por tene e kaminda aki aksesibel bou di sirkunstansianan mas mihó. Esei ta tres kuné ku e trabou aki lo bai enserá diferente fases. Un di nan ta, e promé fase ta enserá mehorá e fluho di tráfiko dilanti Citgo i nos ta bai ta renobá e kaminda di asfalt for di Citgo te ku Botica Santa Ana. I e fase unu ta wòrdu partí den tres segmento. Unu ta, e promé segmento ta e kobamentu pa pone tuberia, basha sement i tambe konektá e drenahe nobo ariba e bakprofil nobo ku tin bou di Palma Real. Dos ta frees e kaminda bai direkshon pa Botica Santa Ana. E trabounan aki lo tuma lugá di shete or di anochi di diesnuebe anochi pa shete or di mainta pa kuatro dia largu i den dia bo tráfiko por hasi uso di karetera. E sekshon number tres ta asfaltá e kaminda kompleto. E lo bai ta un anochi ku nos ta sera e tráfiko di nuebe or anochi pa diesdos or di merdia e siguiente dia. Pakiko nos a asfalt'é kompleto? Pa nos por keda kla i dun'é tempu pa e asfalt por cure un rato pa nos por habia pa tráfiko bèk. Fase dos lo ta enserá e ora ei om amplia e kapasidat di e duiker na e muraya na e krusada di Tanki Pal na e Tanki Real, ku ta yama patras di eks Palm Beach Supermarket. E nan tin un duiker ku nos ta bai amplia su kapasidat i di tres ta amplia e kapasidat di e duiker na Keito unda ku nos ta bai ta e awa prome ke drenta bai den e saliña dilanti hotelnan e tin ku pasa boi dos kaminda e ta pasa e kaminda di Keito e nan ta bai amplia kapasidat tambe pa nos por fluha e trafiko fluha e pasada di awa mas miho i di kuatro Ta den e área di Palm Beach 94 B. Nos lo bai profilá e kaminda di nobo pa asina e awa por fluha bai den direkshon di Saliña parti pa nort. Esaki ta e trabounan ku ta bai tuma lugá i nos tin e kambio di tráfikonan durante di e periodo aki i si nos wak e bon e promé fase ora ku nos ta trahando nos ta pasando e tráfiko na e krusada di CMB Bai pa nort y bo ta bira patras di Citgo Boulevard, Citgo Palm Beach, bo ta bai direccion di unda nan tin La Granja, ta tin bai habri pronto, tin un camino bo ta subi e camino di Palm Beach bek eynan, vice versa e trafico lo wordo desvia y durante fase dos nos ta haci trabao mai riba es anochi, esey ta trece cune cu e ta menos influencia ariba e fluho di trafico den dia. Ku ta keda hasi uso di e bypassnan ku nos tin, e ruta alternativo. I asina pa nos por finalisá esaki. E trabou lo dura 30 werkdagen pa e promé fase di e duiker. Esei ta enserá ku nos lo bai ta tin e kaminda ei será pa ongeveer seis siman pa nos por pone tuberia, e betonwerk, Hasi konekshonnan, esei ta e trabounan mas grandi i despues e trabounan di asfaltamentu lo a tuma lugar pa kuatro dia di vrees i e trafiko ta habri pa kore bo dje durante dia, anochi ta ora sera bek i despues un dia i mei pa nos por asfaltá ku di di nuebe ora anochi pa e djedos ora di merdia e siguiente dia. Nos ta pidi nos outomobilistanan tene kuenta ku e desvio di trafiko aki. Ku e molester ku e lo bai trese ku nele den e periodo aki, nos lo tene purba tene lo minimo posibel i nos ta pidi komprenshon pa ku esaki. Si tin pregunta nos lo ta welen pa kontestá nan ora ki di biaha. Kiko ta e problema eksaktamente? Tin di ber ku awasero of tin di ber ku kasnan, konstrukshonnan ku tin rònt ku a pone ku e problema aki a oumentá asina ki último temporada òf e yobida 2022 a mustra dewe un otro direkshon ku mester bai? Wak, e tabata un proyekto ku tabata nos pone asina ki nos a identifiké hopi tempu pasá, e tabata un problema no di awor, pa basta aña kaba. I nos a hasi diferente trabou parti patras, Palm Beach patras pa drecha e area. Nos a drecha di Tanke Real tambe un parti bin di e pa bin di e duiker boy di parkeerplaats di Citgo Palm Beach. Pero ainda nos tin e konekshon pa hasi pa hib'é den e saliña i nos tin ku oumentá e kapasidat di e duiker aki di pone un tuberia nobo basikamente pasobra e awa ku ta pasa por di duiker eksistente ta asina hopi den djele ku e no ta laga e awa nobo drenta den djele ku konsekuentemente e ta sigui subi. Anto loke nos a hasi ta nos den parabashon ku e Palma Real nos a proyektá un tuberia nobo ku ta drenta den e baki lòs fiti e duiker eksistente ku tini pa asina nos oumentá e kapasidat pa nos no tin problema di preshon di awa ku ta stroba e otro awa di drenta den djele. Esei ta bai mester bai aliviá e situashon den e área aki. I despues ku esaki kabe tuma lugar, segun mi ta lesa akinan, fase unu, te mes hopi di fase dos ta bin ainda. Fase den e esaki ta fase unu, e ta konsistí den kuater den tres sekshon. E sekshon unu ta e parti kòrá unda nos ta bai ta pone e tuberia bou di kaminda i pega riba e bakprofil grandi. Ora nos kaba ku esei, nos ta kuminsá ku sekshon number dos ku ta kuater dia di trabou ku ta nos ta kuminsá anochi diesunor pa shete ora i meita nos ta vrees e karetera pa nos por bai pone asfalt nobo ariba djele. Te ku Botica Santa Ana. I sekshon number tres ta e un dia i mei di trabou ku nos ta hasi di asfaltamentu. I esei lo yuda ora di awaseru por alma den e pompstashon di Palbisio esaki nan haña Sí, esei lo mester duna e alivio ora ei na e pompstashon ku e awa no ta keda pará mas hopi largu, e ta tin ku bai mas lihé. Tambe tin un problema boral den e parke unda e Hotel Riu ta. Hotel Riu. Ora awa ta yobe tambe einan awa ta mi no sa si ta awa di pos ku tambe ta yena e awa e area ei tambe ta yena ful di awa i esaki tambe ta tuma lugar basta tempu pa. Awor ki nos tin dos den e no ta relaciona ku e proyecto aki di Palm Beach pero mi ta bai aterezera un rato si e problema di Rio delanti Rio delanti Hotel Strip nos tin un proyecto nos tin e placa aproba dor di Economische Zaken y Gobierno y pronto nos ta bay start e destaho publico pa nos haci e prome fase di e caretera di Eroskin Boulevard. Den e fase ey nos ta bay pone tuberia di riolering nobo, un retourleiding pa e awa ora cu e worde cabi trata dor di planta y nos ta pone hemelwaterafvoerder, ke men drenahe di awa pa awacero pa ora cu e yega y den e punta spesífiko aki, ora bo kore kaminda, si bo wak e profil, e pendiente di e kaminda, e ta golga di direkshon pa rio. Den e proyekto nobo, den e renobashon, rekonstrukshon ku nos ta bai hasi, dilanti di rio nos ta kambia e pendiente pariba. Ke manera e awa no ta bai keda pará entre rio ku e karetera mas, pero ta hon drenta i bai den e saliña di biaha. Segun Stomica, Segun solamente tin un pregunta. Bo a tuma nota e ultimo añasan hopi parti di Aruba a haya mas construccion, cas, negoshi esakinan y cada bes reto riba nos camindanan vooral ora awacero yobe ta birando cada bia mas grandi. Asina mes, señor Cruz hopi biaha riba potret di Oranjestad tur e canalnan ta yena cu sushi continuamente, son grandi parlamento tur esakinan mi menciona masha hopi mes. Kico ta e plan paso Boso ta purba hasié limpi, pero e no ta algu kontinuamente. Entonces ei tambe ta stroba tin biaha ku awa ta keda pará sierto parti rònt di Aruba. Tin un plan riba esaki tambe di kanal? Oke, loke ta trata e bakprofilnan grandi, naturalmente promé ku e temporada di orkan nos lo perkurá pa tur e roinan i e bakprofilnan ta limpi. Pasobra pa 30 di mei nos mester tin tur kos kla pa nos por wanta e awa. Naturalmente nos por hasi tur limpi, pero si bo tin un e temporada di orkan ta kuminsá na yüni, pero si bo ta haya bo promé awaseru den sèptèmber, bo por konta yüni, yüli, ougùstùs, tres luna pasa i den e tres luna ei e sistema a akumulá hopi shushi trobe. Esei ke men ku anos ta Puba di si tin un tempestad grandi ta bini ku nos por antisipá riba djele, nos ta hasi e trabounan di mantenshon un òf dos dia promé pa nos por garantisá ku ora ku e awa yega mes e ta limpi, e ta e kos ta limpi. I nos hasi trabounan rutinario riba djele pa tene nan limpi. Ke men e ta, pero nos tin un problema di kapasidat i mas kas ku bo tin, mas área superfisienan ku a wòrdu verhard, esei ta trese mas runoff ku nel, mas awa ta yega na e puntonan aki, e bakinan aki ta dimensioná den añanan 50 aña pasá ariba un dimenshon ku tempu ta tin ménos desaroyo. Ke men e desaroyo ku tin awor kina mas gas, mas verharding, runoff ta mas grandi, ke men bo kapasidat relativamente bai atras. Awor tabatin vários bario ku tatin gulidó, pero nan a wòrdu tapá. Dikon? Òf ki ta e plan di esakinan? Por ehèmpel, Madiki de Gasco. Madiki ta un gulidó, nos a traha riba djele hopi bes, pero el a el a shusha, e ta yena ku lodo kada bes ku e ta plòk tambe. I basikamente nos ta puru di pressure washer pone preshon di awa den djele, pero esei no ta un no ta yuda na un manera struktural. P'esei nos a bin ku e bakprofil nobo ku ta kore bai di di tereno di apa, sali na apa, pasa pa bou di River Plate su su tereno, bin na e gulidó pa nan nos kohe awa kaba pa hib'é pa yuda e gulidó traha. Pues basikamente konta para ke otronan so kuminsá den algun bario tambe tin mas i nan Sí, nos ta nos ta nos ta purba di kuida nan semper, pero nos tin wak no ta nos so komo DOW tin kuida nan, nos tin wak pa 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 nos komunidat tambe pasobra hopi nos komunidatnan nos ta hasi roinan limpi, despues ta haya matras, nos ta haya frigider, nos ta haya bou material tira den e kanalnan aki i esaki ta ora ku e awaseru bin duru esaki ta suna nos dor di kabes. E ora pa e proyekto ki Señor Cruz bo ta su yamá na pueblo pa tene kuenta ku e seis simannan ku boso ta bisa reu. Sí, e punto mas kritiko ta e seis simannan ku nos lo bai ta trahando e tuberia dilanti sitio. Kuminsando? Nos ke kuminsá djaluna awor, dia 27. I boso ta premirá ta kaba e ora pa kasi fin di aprel? Kasi fin di aprel, sí. Kuminsá mes. Ok, seri konseho. Ok, lo mi danki pa bosonan presencia y pa boso contribucion pa nos educa y duna informacion tambe na nos comunidad di Aruba. Danki.